Size bir küçük hikaye anlatmak istiyorum. Bu akşam zaten biraz konuşacağız. Hep şarkı şarkı şarkı. Var ya bir türkü, ben bu sazı çala çala yoruldum diye. Nazım da diyor ki ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Ben de tam tersine şarkı dinlemek istiyorum. Bakın, uzaklarda bir karlarla kaplı bir karlı dağlarla çevrili bir köyde çığ tehlikesi varmış. Herkes, bütün kuşaklar, doğan çocukları bile böyle sustururlar ve herkes fısıltıyla konuşurmuş. Sus, çığ düşecek, sakın. En ufak bir şey birisini düşürdüğü zaman dur, bekliyorlar, çığ ne zaman gelecek, çığ ne zaman gelecek. Çünkü bir vadide ve müthiş bir şey var, hepsi birden yok olacaklar. Kuşaklar boyu böyle gitmiş. Çığ korkusundan seslerini çıkaramamışlar. Bir gün bir çocuk doğmuş ve daha ağzını kapatmaya fırsat bulamadan haykırmış. Haykırınca herkesin tüyleri diken diken olmuş, eyvah gittik diye. Bakmışlar, çığ falan yok. Hiçbir şey düşmüyor, hiçbir şey gelmiyor. Onun üstüne yavaş yavaş sokaklara çıkmışlar. Cesaretleri artmış ve sonunda davullarla, zurnalarla şenlik yapmışlar. Çünkü çığ yokmuş aslında. İşte o çocuk bugün aramızda. Ve onu sahneye davet ediyorum. Buyur. Çok heyecanlı oldu ya, müthiş. Yani Zülfü Livaneli'den bunu dinlemek ve bana bunu atfen anlatması, ben böyle can kulağıyla dinledim de ucunda ben olduğumu bilmiyordum. Çok teşekkür ediyorum Zülfü Livaneli'ye. Yani müthiş bir gecede, ben burada ev sahibi olduğunun da farkında değilim, açık söyleyeyim. Çünkü ben hep 16 milyon insanı ev sahibi kabul edeceğim. Tabii ben Zülfü Livaneli'den çok etkilenmiş birisiyim. Sanattan etkilenen birisiyim. Edebiyattan etkilenen birisiyim. Zülfü Livaneli'den niye çok etkileniyorum? Çünkü onda her şey var. İster istemez daha çok etkileniyorsunuz. Bu benim için çok kıymetli. Gerçekten en zor anlarda insan, yani toplumsal anlamda sıkıntı yaşadığında nefes almak ister. İşte o nefestir Zülfü Livaneli. Benim için öyle. En zor günlerde, en karanlık günlerde ışıktır Zülfü Livaneli. Bana sordular geçen günlerde Zülfü Livaneli'yle ne zaman tanıştın diye. Hatırlamıyorum dedim. Nasıldı yani, ne zaman? Vallahi yıllar oluyor dedim. Çok yıllar oluyor dedim. Çünkü sanatıyla tanıştığımdan beri tanıyor gibiyim. Yani yıllardır tanıyorum çünkü. Evet, biz fiziken tanışalı belki 5-6 yıl oldu ama ruhen tanışalı yıllar oldu. Muhtemelen hepiniz de ruhen yıllardır tanıyorsunuz ve besleniyorsunuz. Ben de öyleyim. Umuttur Zülfü Livaneli benim için, gerçekten umuttur. Çünkü size umudu gösterir. En zor anlarda besteleriyle, yazılarıyla umudu gösterir ki sanatçının da böyle bir yönü var zaten. En sıkıştığınız anlarda gerçekten çok kıymetli sinyaller verir. Her şey bitti dediğiniz anda sizi ayağa kaldıran bir nota çıkarır ortaya ve gerçekten o müzikle ayağa kalkarsınız. Öyle biridir Zülfü Livaneli benim için. Ve son dönemde hani çok duygular üretiyor insan. Belki bazen hiç düşünmediği anda kelimeler dökülüyor ağzından. Aslında işte onların birikmesine sebep olan Zülfü Livaneli ve onun gibi kıymetli sanatçıların yazdıkları, çizdikleri ve söyledikleridir. Dolayısıyla yani benim için asla vazgeçmeyiz demektir Zülfü Livaneli.
Ve hatta Zülfü Livaneli benim için gençliğimiz var diyebilmektir. Heyecanımız yüksek diyebilmektir. Hatta Zülfü Livaneli her şey çok güzel olacak diyebilmektir. Benim için öyle bir şey. Ve düşünün, bunları yaşattığı insanı Zülfü Livaneli anlatıp sahneye davet ediyor. Dünyanın en mutlu insanı olabilmek bu, böyle bir şey herhalde. Onun için hürmet duyuyorum size. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Türkiye'nin umudu bana umut diyorsa ne güzel bir şey. Benim de umudum herkes gibi sensin. Ve inşallah çok güzel günler göreceğiz, doğrudur. Çünkü en güzel deniz henüz gidilmemiş olandır. En güzel çocuk henüz büyümedi. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Ve benim sana söylemek istediğim en güzel söz: her şey daha da güzel olacak. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Onur duydum. Sağ ol. Güle güle. Her yeni çık dağlara, güneş topla benim için. Seher yeni çık dağlara, güneş topla benim için. Haber ile dört yana canım, güneş topla benim için. Haber ile dört yana canım, güneş topla benim için. Her yeri yar gözünden, havadaki kuş izinden. Seher yeri yar gözünden, havadaki kuş izinden. Gecenin gökyüzünden can, güneş topla benim için. Gecenin gökyüzünden can, güneş topla benim. Güneş topla benim için, güneş topla benim için, güneş topla benim için.
Bilmem şu feleğin bende nesi var. Her gittiğim yerde yar ister benden. Her gittiğim yerde yar ister benden. Sanki benim mor sümbüllü bağım var. Sanki benim mor sümbüllü bağım var. Zemheri ayında canım gül ister benden. Eğer senin gönlün bende yok ise, eğer senin gönlün bende yok ise, sen bana kardeş de ben sana bacı. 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 Bana kardeş de ben sana bağlı. Mutlu kalın, umutlu kalın, güzel günlere doğru.